selamat datang kembali di video kita. So, hari ini kita kembali mengadakan challenge makan-makan yang pedas. Dan sekarang di depan kita ada satu mangkok gede seblak level 30. Dan di sini juga ada kerupuk pangsit. Di sini ada sayur-sayuran. Terus ada bakso daging dan ini crab stick tuh. Wow, dan yang paling gila. Ini yang akan mengocok-ngocok perut kita, Kalau guys. apa ini? Ini itu. Wow. Tampilannya aja udah menggoyang lidah. Ini adalah sambal cabai rawit original. Bener-bener gak ada campuran apapun, hanya cabai rawit 1 ons. Dan Jadi ini semuanya akan kita gabungin jadi satu dan kita tambah dengan cabai. Seblak udah level 30, kita tambah lagi cabai rawit 1 on. Gila nggak tuh? nggak tuh? oh ya, satu lagi yang paling parah. Apaan tuh? Kalau orang-orang makan, walaupun ada kuah tetap pakai sendok. Yap, Kalau kita beda guys. beda banget. Dua halu gitu loh. Halo. Kita pakai apa yuk kira-kira? Kira-kira pakai apa? Ayo langsung Ayo. aja di kolom komentar. Komen guys, komen. Oke, 1, 2, 3, tada! Yeay! Jadi kita Akan menggunakan sedotan. sedotan. Dan challenge-nya kita nggak boleh seruput kuahnya itu pakai sendok, tapi kita pakai sedotan. Gila. Jadi kira-kira kita mau kesedak atau enggak ya? Keselak Ayo. atau enggak ya? Jangan di skip ya guys. Lanjut tonton terus. Buat Oke. kalian yang belum nonton challenge samyang kita, kan bisa langsung aja ke description box kita. Di situ kita akan kita akan beri link kita, oke? Aduh, ngomong Oke. aja belepotan. Ntar kita cantumin link yang video pertama kita ya. Oke. Sekarang kita taruh dulu sedotannya. Kita mau cobain Si eh, seblak level seblak ini dulu. 30. Cobain ya. Ini seblak ceker ya, guys. Bukan seblak. Ingat Yang nggak boleh kuah. Jadi kita cari topping-toppingnya aja. Oke, ini kita geser dulu, guys, sedikit. Ya, Cobain ini, aku cobain telur. telur. Kerupuknya Hmm. dengan telur. Oke, ini nggak ada itu nih ya. Lumayan sih ya. Enak kok. Aduh. Seblaknya doang aja kayak udah agak kuat sih kayaknya. Tapi kita lihat aja ya. Di Ini ujung. tambah ini. Awal-awal sih oke lah. Tapi tetap meledak di lidah. Jadi sekarang kita kasih sawi dulu aja ya? dulu ya. Oke. Jadi kita mau kasih ini, Sawi. masukin dulu. Oh. Kita masukin semua ya. Sawi, terus bakso aja dulu kali ya. Oke. Bakso, kita masukin semuanya satu mangkok ini. Wow. Ini bakso daging loh, guys. Oh. Nanti melancit. Melancit. Buat kalian yang nggak tahu melancit itu apa? Cipratan, guys. Mohon maaf. Bentar ya. Wow. Kena tangan. Wow. Kelihatannya sih ini udah ada ceker loh, guys. Nih lihat. Ini ada cek. Ceker. Kita mau Masukin. crab stick. Masukin crab sticknya ya. Ini snapgram. Guys, ini benar-benar cantik banget. Dan penuh banget ini guys. Sumpah. Gila, kira-kira kita bisa ngabisin nggak ya, guys? Kemarin kayaknya challenge samyangnya, kira-kira kita habis nggak challenge samyangnya? Buat kalian yang belum nonton, langsung aja nonton. Gitu. Dan nih. Wow. Oh, finally. Ini nggak bisa di merengin ya guys, penuh. Dan yang terakhir cabai rawit. kita nih. Kalian lihat ini. Wow, tidak Penuh bisa ya, gitu, guys, tuh. Cabai rawit tuh. Bener-bener cabai. Serem. Lebih Kita serem masukin dari ya. film hantu. Kita masukin. Satu. Wow. 1 sendok. Guys. Wow. Gila, sumpah. Habis loh, habis tunjukin Han. Bis. Habis.
Habis pokoknya 2 halu gitu loh. Kita Di depan aja sih kayak gini. Nanti kok ada di ujung-ujung. terus ini ada Kerupuk pangsit, gila Kita kesukaan kita bikinin banget dulu tuh. ya. Oke Han, aduk Han. kita aduk-aduk dulu. Hmm. Oke guys, Jadi sekarang kita udah mau makan. kita udah campur semua bahan-bahannya, kita udah masukin cabenya, dan sekarang kita masukin ke dalam perut kita. Yeay! Doain kita ya guys agar kita tidak kenapa-napa. Karena ini baru video kedua, Baru sih kita udah sakit, perjalanan kita masih panjang. lemah banget 2 halu. Wih, Kita tadi abis campurin cabenya, kita nggak ada coba kuahnya ya. Tadi cobain kuah seblaknya doang aja udah pedas. oke coba sekarang kita testing menggunakan sedotan. Oh iya, nggak boleh pakai sendok guys. Hati ya. Oke. Gila, pahit. Tau nggak? Bener-bener rasa cabai. Sumpah. Ih, nggak berani. Pelan-pelan. Nyangkut. Gini, wah nyedotnya. Jangan gitu, itu kok bisa tersedak, Ditmu. Kalau kalian tahu, nyampe lidah dia belum pedas. Udah nyampe tenggorokan, gila, macam digini-gini. Sumpah ini pedas guys. Duh, guys, beneran lah. Aku udah gak sabar mau makan baksonya pakai ini. Selamat makan. Sama kan, jangan ngiler ya. Yuk, coba yang ngiler komen di bawah. Aku mau cobain bakso dulu deh. Jadi gini ya, kalau mau makan baksonya ini terus kita mau nyobain kuahnya harus pakai sedotan, nggak boleh pakai ini. Apa 1 kali sendok, 1 kali seruput? Gila. Gimana? Ya. Coba ya. Biasa sih nggak pedas, Bakso, bakso guys. pedas. Semua baksonya enak. Tapi tetap kerasa lo pedasnya. Gila, seblaknya tetap nggak lari lah rasanya. Tuh kan, pasti keselak. Bener-bener mau pelan-pelan guys minum pakai sedotan. Tapi enak. Enak banget baksonya. Parah. Aku mau coba ini. Udah pedas. Sayur. Bener-bener. Kalau makan sayurnya kuahnya terbawa guys. Tadi aku belum coba sayurnya. Tapi kuahnya bener-bener bikin lagi sih. Nggak bohong. Kira-kira kita mampu nggak ya ngabisin satu Sumpah itu mangkok besar? gede banget guys. Tuh, cantik banget gak sih kayak kita? Cantik banget gak sih kayak kita? Kayak kita. Ayo guys, jangan lupa di follow ya Instagram kita duo.halu. Halu. Dan di biodata 2 Halu itu ada Instagram kita. Jangan lupa di follow.
guys. Jadi kita habis ambil minum. Ternyata kita nggak kuat kalau nggak minum. Sumpah ini pedas parah. Bau cabenya bikin gak enak guys. Oh god. Gak, cabenya bener-bener pahit banget guys. Soalnya itu benar-benar cabai mentah, nggak digoreng, nggak diapain. Nggak direbus, langsung di blender. Habis itu guys. Kita bakal coba tetap ngabisin ini sih. Nggak boleh kalah. Semangat. Semangatnya aja udah letoy. Ya. Lihat nih, bakal kita habisin. 1, 2, 3. Pedas guys. Udah mau habis. Ayo, las. Ingat jangan minum kuahnya menggunakan sendok. Ya. Tuh. Selain ngenek kita kenyang. Wah, itu satu mangkok. Besok auto ngejem 5 jam. Ceker satu lagi. Kecil amat. Gila nggak mampu. Kayak ASMR. Teso. Habis. Ini ya tinggal serpihan doang. Jadi kita berhasil. Yeay. Sekian video kita. Jangan lupa di like, Comment and share and subscribe. Terima kasih buat kalian yang udah nonton. Dah.